la música, uno de los temas que viene directamente desde la ciudad de Puebla. Un tema que quiero dedicar especial para mi hermosa Kimberly, la chica Cumbiamera TV. Especial para mi hermosa Yasmín, toda la gente de Mr. Vato TV. Escúchalo, se llama Los Sonidos del Amor. Oye, qué sabor, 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 sabor. Oye, qué sabor. Y escucha esto. Sonidos del amor. Vamos a ver con guitarra dedicada especial a mi hermosa Alejandra Yasmín, Mr. Vato TV. Oye, qué sabor. Oye, qué sabor. Vénganse. Para mi Alejandro, para mi niña, la famosa Sabana, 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 Sabana. Yo la guitarra. Vamos a bailar. No la encuentro, Miguel. Dice así. Y esto va para ti. Hola, nos vamos dejando huella. Mr. Vato TV. Los sonidos del amor. Para mi hermosa Alejandra Yasmín, Alejandra, Joseph, Mr. Vato TV. ay, el amor, las cosas de los inactivos. Déjase. Qué sabor, sabor, sabor. Llegó los apestados, unidos a Cachigo, de Pollos Piki, Juan Peluche Piki, toda la vida contigo. Y él, sí, señor. Guitarra sabrosa, porque la zona de los volcanes va a estallar bacana, va a tocar en la meca meca, a detronar la lamar, venga a representar para Google Kilos, Martillo, el famoso Chuy, allá en Tennessee, Es rico. guitarra, venga los sonidos del amor. Ay, el amor. Dice. Guitarra. Para la gente con chispa. La gente con chela. Miguel Rodríguez. Y escucha esto. Guillén. Escucha esto. Dale, Víctor. Sabrosa. Para mí en la sabana. Ya vámonos a la camioneta, Ya no estás tomando con cualquiera. Ya córrele para la camioneta, dale. ¡Sale! Dice así. Mi compadre, en Scorpio, ya nos acompaña. Y esto es para ti, Joseph. Yo pensé que era el pollo de Ulises Monroy. Qué rico. Vengo, alítenalo. Cumbiamera TV. Sí se parece, ¿no? Es el pinche pollo. El pollo perrón. ¡Vamos allá! ¿Dónde la busco? Sí, Miguel, sí. Ya llévenla a dormir al camarote del Miguel. ¡Oh! Mi compadre el Pinky y su amor Miguel Rodríguez. La gente con chela y con chispa. ¡Venga, que suene, que suene! ¡Hola, va! ¡Va en el cachingo! Todos casi guapos. Mis compadres, mis ahijados, casi guapos. ¿Dónde está la mañanita? Ahí está mi mañanita. Aunque se enoje sus otros amores. Iker. Qué rico, qué sabor. Ándale, sabanita. Vamos a ver. 4 de diciembre de Escalá Morelos, Simoney, Imperio Colombiano, 15 años de Gracie, Maldonado García, e invita a los papás de la festejada. La canción Te Prometo, amor eterno para Chulis y su amor Califa. Ah, chinga, ¿cuál es esa? Grupo X. Ya se parece a Miguel Rodríguez. Ponte la que dice. ¡Oh! ¡Póntala! Ya nos vamos a casa. Ya nos vamos a casa.
Vámonos inactivos. Reiniciamos. Sabadito. Tempranito. 5 AM. ¡Qué sabor, sabor, sabor! Escucha esto. Sonidos del amor. Mi niña en la sabana. Ay, el amor. Que se lo Tim ponga Tim donde Berlín, quiera. la Cumbiambera TV. Buena, Gordón. ¡Cumbia! Para las chicas Viper. Eve la famosísima Maite. La hermosa Maite. ¡Wow! ¡Hola, va! Mis hermanas TV. Dice. Los sonidos del amor.